Yuk makan teman-teman. Nah kali ini kita makan lagi nih seperti biasa, ada nasi, sambal, ada ceker ayam, ada sosis juga nih, menggoda banget sosisnya. Ada telur, oseng bihun plus tahu, dan ini jangan sampai lupa ya, kerupuk teman-teman. Langsung aja tanpa basa-basi lagi, langsung kita santap. Bismillah. Sosis teman-teman. Tuh. Hmm. Alhamdulillah sudah habis teman-teman. Sampai jumpa di makan selanjutnya ya.